Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Bubuhan juragan kapal kelotok kawasan Siring Menara Pandang wan Patung Bakantan di Jalan Pertendean sempat kada mau mengangkut penumpang lantaran adanya kebijakan nang dikeluarkan Dinas Perhubungan Banjarmasin akan mempilok kelotok mereka bila penumpang masih ada nang berada di atas kelotok wan melarang kelotok tersebut beroperasi. Bubuhan juragan kapal kelotok kawasan Siring Menara Pandang wan Patung Bekantan di Jalan Pertendean sempat kada mau mengangkut penumpang lantaran adanya kebijakan nang dikeluarkan Dinas Perhubungan Banjarmasin akan mempilok kelotok mereka bila penumpang masih ada nang berada di atas kelotok wan melarang kelotok tersebut beroperasi. Kebijakan nang dikeluarkan Dinas Perhubungan tersebut sempat beberapa jam membuat Sungai Martapura kadada terlihat lalu lalang kelotok baisukan Minggu 3 Maret 2019. Padahal biasanya banyak wisatawan nang menggunakan angkutan tradisional khas Kota Seribu Sungai ini. Kabid Pengembangan Pariwisata Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin Huzaimi, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Minggu, 3 Maret 2019, mengaku miris melihat situasi ini. Lantaran banyak wisatawan nang antri ingin diajak susur sungai oleh juragan kelotok. Namun bubuhan juragan kelotok masih menunggu hasil dari pertemuan bersama Wali Kota Banjarmasin wan Dinas Perhubungan Banjarmasin. Huzaimi nang mengakui ikut dalam rapat tersebut menyatakan, dalam kesepakatan nang dimediasi langsung oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina itu, bubuhan pemilik kapal kelotok wisata ini meminta waktu setidaknya 6 bulan untuk menyesuaikan dengan peraturan tersebut, termasuk merehab bentuk kelotoknya. Bahkan kesepakatan nang telah disetujui itu akan dibuatkan hitam di atas putih, sehingga seberataan nang berkepentingan dapat mengetahuinya. Menurut Huzaimi, dari 88 unit kapal kelotok nang ada di Siring Pertendean, untuk tahap awal akan dilakukan rehab sebanyak empat unit kapal kelotok. Sedangkan dari segi pendanaannya, bubuhan juragan kapal kelotok bisa membuat proposal bantuan dari dana CSR. Hari ini gimana, Pak? Ya, tadi sempat kita dag dig dug juga ketika di perairan kita ini tidak terlihat lalu lintas sungai ya. Sekarang sudah mulai kelihatan, agak senang juga hati. Beberapa hari kami merayu juragan kelotok sampai mengajak ke kafe untuk tidak mogok, tapi tetap mereka bertahan. Tapi hari ini sekitar jam 9.30 atau tepatnya jam 10 mereka sudah mulai beroperasi, sehingga kehidupan sungai bisa normal kembali. Pak, untuk ke depannya nanti, Pak, agar tetap berjalan, Pak, pariwisata kita ini dengan nuansa kelotoknya ini gimana, Pak? Jadi memang kita harus mempelajari kearifan lokal ya, mempelajari apa namanya, keinginan wisatawan, sehingga kita harus mengadopsi semua pihak dengan harapan memang ada solusi yang terbaik. Karena itu semua kita adopsi yang menjadi keinginan tersebut supaya bisa berjalan sebaik mungkin. Pak, untuk saat ini wisatawan kita meningkat nggak, Pak? Ada peningkatan, meskipun ya, meskipun ada harga tiket mahal ya, ada peningkatan, tetapi tidak signifikan ya. Kayak hari ini di luar dugaan kita ternyata banyak sekali pengunjungnya. Tadi ada yang takut ketinggalan pesawat, tapi akhirnya bisa terlayani juga dengan kelotok, meskipun hanya ke Kampung Hijau. Jadi banyak sekali lah, meskipun apa namanya, kondisi tiket kita masih mahal, tapi alhamdulillah masih ada peningkatan. Huzaimi bersyukur juragan kelotok kembali melayani bubuhan wisatawan untuk menyusuri beberapa destinasi wisata susur sungai di Banjarmasin ini, nang kaya Kampung Hijau atau sekedar susur sungai menikmati pemandangan pasar terapung di kawasan Siring Pertendean, Banjarmasin Tengah.